Tono hai hai khulumbai phikha. Chwng porompora no omo hai khe paithak salo hwnkhe hodani jara executive body, advisor, mwtai rok, selaimung rok, akorok tini hai salo wngo. Khe panel committee o borom gwnang okra takhuknwi ni chairmanship bai jero swijakmani bono ano saklai di homa bai ang bono tabok executive ni sini sawano. Oro General Secretary Jyotish Jamatia, bono tongphinai, hwnkhe Joint Secretary Omulyo Jamatia tongmani, bono lengla rwui Bilombo Sadhan Jamatia no Joint Secretary khlaijakha, Tetui kamini Songang Boyal. Keshav Jamatia, bo Joint Secretary, ta bono tongnai. Ang je swlaijak no kaisa se sai thang sinai. Soba soba no swlaijak kha. Ha. Boni pore cultural secretary dirghodin hodano nijeni kristi sanskriti no sothik khe twlangani bagwi oklanto porishrom khlai thanglaha. Haiphano khoroksa borok lengmung tongo, o dik diya bibesona bisleson khlaiwi-no oro Assistant Secretary Bharat Jamatia no Cultural Secretary khlaijak laha, Dilip Jamatia no lengla rwjak laha. Ge Bharat Jamatia bo Assistant Secretary Cultural tongmani boni jagao Shambhu Sadhan Jamatia, Twi Kwchang kamini, bono tini oro rwchanai, jephru pho rwchao, hoda program khe joto siya wngliya, hwnkhe bo Assistant Secretary wngsinai Cultural. Hwnkhe hodano sothik disao jara naikolwi tongnai hi advisory board o chini sat jona tongo. Sat jonani bisingo chwng kwnwino lengla rwjak laha. Dirghodin borok hodano saya khlaiwi da sothik lamao twlangani bagwi advice rwi borok tongmani dwkmani phole tabok borom gwnang Suchitra Jamatia ni jagao Samjoy Jamatia, bono Dulukma Twima Kolok Moyalni, bono boni jagao chongjak phikha. Dalak Twima Kolok Moyal. Hwnkhe oro aige tai bad baki hwnkhe, bad baki hwnkhe advisor o baki rok borok no tongnai. Hwnkhe Mohit Lal Jamatia haikhe hodani chief editor tongmani, bo jehetu tabok bortomano Baba Goria Mission ni president, boni jagao Bhuban Mohan Jamatia no chief editor khlaijak ha, Twibaglai kami Songang Moyal. Hwnkhe taibo auditor o Maloti Jamatia, boni jagao Iba Jamatia, Hodrai kami Khama Moyalni, bono oroni o chongjak kha. Hwnkhe tei khoroksa auditor Jagat Sindhu Jamatia, boni jagao Monindra Jamatia, Bagma Kotor, Yalukma Moyalni, thangnai o tabuk Vice President tongnai, bono oro auditor o chongjak phikha. Tai ayang mwtai bwkhak, kormochari bwkhak, Baba Goria biya kwrwi. Ang je salaimani no kaisa se sasinai. Aige o borom gwnang Chandra Prasad Jamatia tongmani ochai, bono lengla rwui Shankar Hari Jamatia, Chandra Dayal Kami, Raimani, bono chongjakha. Brojolal Jamatia, Doria, bono lengla rwui borom gwnang Binoy Jamatia, Gopi Mohan Para, Isra Moyalni, bono chongjakha. Bogla Raja, Jagat Mohan Jamatia, bono lengla rwui Brigu Monto Jamatia, Bagma Khapar kamini, bono chongjakha. Tei Baba Goria biya gwnangni mwtai balnai Biswa Sadhan Jamatia tongmani, bono lengla rwui borom gwnang Uttom Kumar Jamatia, Muitulung kami Kwthar Pitrani, bono chongjakha. Matabarini ochai Subhanondo Jamatia no lengla rwui Chondon Jamatia, Kalyanpur Moyalni Tirisa kamini, bono chongjakha. Barua Romoni Kumar Jamatia, bono lengla rwui Hari Gobindo Jamatia, Khama Moyal, Silgati Poschimni, bono chongjakha. Hwnkhe aswkno bad baki jara kaisa karjak laha. Oroni bo executive o Upasadon Jamatia ni jaga o Jomna Hari Jamatia, Kasikmani, bono oroni o chongjakha. Aswkno hai jotono khulumbai phikha. Abo tang khoinai, je aro kwtal chongjaknai rok, chini working committee hoite Guru Gosai jora.